motegereri naende umurigireria bwe on this TV imambi ni nomoko kwarigania gucha se morubiri itiri tukiria rero naende nawo kwanire gwetera asireteria Kristo Yesu bwakiribia ya sawitaba akwe aigwe bake sikono bonene ekero tuguchigo chake mirubiri ito matotara chaka ngutiga tumuburi gwetera sogusaba asaita ata nainda semambie tuachira sekirukyo kia mabera litanga nito kwera ringambia monaso byebwao buri bokoretu gutulika saba ntobonsi na ndebwa turabirio mu basobwo korari tukeri ekara tugo chake program ye ito kwa na mana intu no ararorera buya gwetera asiriteria Kristo Yesu motorio ito amen. Ase devotion ye ito yabono mambia malikaita manene akurwa sigitabu kia Yohana Injiri isa na isa toi kabungo kiege 15 na mangana ya no manene oitu Yesu Kristo gukwana ego tebanga naende kero Kristo akwanete eria kabere gochia sabantu agateba inchenincho borabu bwense nonde bwense yogontunya tagutara asomusunte korende natware oborabu bwobogima omwane noitu Yesu Kristo igateba ng'anere oborabu bwense asobotongi yakwanete ngatigo mo basobo gosetigo borabu bo no borabu kabo yatonge tugwetese ringana likurwa somonwoye naende bono ulireira ngere no borabu bwense utora asome ringana liaye tubwatia mangana akurwa somonwoye ntugutara asomosunte ntonyore oborabu bwobogima oborabu bwobogima igobogo toira gwekia sekero kyo motori etu Yesu Kristo otwabera mama chaito otosibia otworokererie inchera yo guturika otworokeruna tora amenyo obogima borobo chenu obogima boko moiba kesiko no bonene n'abantu bonsi bagotorigereria asobozi bwense batebekene abaiga n'abana ba Yesu Kristo puna yarenge asenga kiria yakare ekero Sauru amana parana pabagenda korandia ase omuchibu Antioch abantu bagaita ba Yesu no motorio bobene amangana yabare korarigoro ya Yesu Kristo bago kuana igoro yogokora kwaye igoro yobwancheni bwaye igoro yokomenya kwaye no kwerugo kuana koboka asenje gesaukia manya abantu bali barengo bago chikubaligere batebanga abana ba Kristo ayo mwanchwa ekero twamuligereirio motori tu Yesu Kristo na komotunya wetera soko iguringana likurwa somonwoye na koritaba na koribeka ase chinkoro cheitoime olireira ng'a ntogotara asomosunte egotora atara asoborabu naende totwara oborabu bwobogima Mosombo Nyasaye Paulo kagukwanire kanisa y'abantu bakurukwa abakorinto asiriru beria kabiri ya Korinto agukwana ringana likubwatiga ngo kekeri tangani aseigo egeko era Nyasaye otoira mabera intwe na intu twanyorire obokoriri yobu mwanje karo omuntu akobo mbokori emirimo Nyasaye okomororera mabera mabera aye naende omochora koba omokori emirimo amonere na Saulo akaba omokori amo na Yesu Kristo amanya goteba ng'a bono gantu gukwa moyo egekoro tochorire otoira obokoreri bono ntwe n'abakori emirimo amonere egekora mabera aye atoire otebe ebintu biri byari twara gukora byabo bisi byobosoku twabekire ensemo nekero twabeke ensemo n'echinchere kiri chimbe chionsi nonye n'ebintu byobong'ainire byonsi pi ntogota otorana ring'ana ly'omonene Nyasaye
yotoraribike buna rire buna riarura somonwa bo maneno itu Yesu Kristo umanya goteba atokobeke kene buna kiri abanchwa taibonsi bakobeke kene buna kiri noina siringanerio manene noina barandi abange mbarugonchora obeke bintu byaye rindegere risane riwenere gentata gete korandia korendo musombo Nyasaye tebanga ntokori otorana naende ntokori beka buna ntutweka toganetie atokobeke kene buna kiri tokuruka asa abantu ase ebirengereri byabo na ase obusu bwa Nyasaye barigereri barang'eke naba nabasomba bomonene otebanga we commend ourselves igo tokuruka ase obusu bwa abantu aruki naba twancheiru n'omonene Nyasaye omanya kurwoika ase kefungo kia gatatu ekeragokwana iga twancheiru ase obusu bwa mwanyabanto twanjire naenda ase obusu bwa Nyasaye ase engencho yering'ana eri twabeka buna rire kengo kia gatatu omanya gokwana amang'ana akobwatia ng'a neba ng'a obotumu bwaito gose enchiri yaito nebisegete igese bigeste ase abanto bari bagochi gosira enchiri na amang'ana amaya akorete guturika ase abantu bonsi bari baramwigene Kristo Yesu gose baramoita buna omotorio bobene yakoba okobwa goitera ase amang'ana aya baba abana ba Nyasaye bakora ogwanja gwa tata naende ase obogima bwabo barorekana baraba okobwa abantu bari bataramoita ba Paulo omanya kobeka iga ng'a ng'onya amang'ana aito yo tokoraria enchiri ya kare na kare abisegete igabisegete gochia ase abanto baria bagochi gosira mbarabia bagochi gosira kemgo kia kane oteba iga ne Nyasaye yense eye oikoirie ebirengereri bia abantu bari batigeneti ng'erio mbarora oborabu bw'enchiri bwobonene bwa Yesu Kristo oyore ase omobwekano o Nyasaye orio mobe Saitani okwiruka Nyasaye yense eye egekerekera ng'ainete abaibori bari baita abatang'ani oboteneneri baetu ase ense eye bamoereretie nera agaikaranserera ense eye akero yabeire yaye bona akwiruka Nyasaye yense eye emeremo yaye nokonya komonyerera abantu amang'ana are mamincha n'obwanchani bwa tata Nyasaye okwana mamincha n'okogani kwa omotori etu Yesu Kristo oyio twanchete agaika korugoro agacha ase ense eye akaba mwanya bantu akamenya obogima bwokoigwera ogochika kwa Nyasaye agakora emeremo emiya agakwa ase omosalaba Calvary nekera akwa akaboka korwa embera bono igare iguru naende achire gotoroseria obomenyo ase toragende komenya kare na kare omosombo oyo ase egetabu kia abakorinti ya kabere isana isateke bungo kia ndagoteba ng'a ere Yesu Kristo iga achita akaba omotaka ase eng'encho yao na ase eng'encho yane egeraye gokumoita babuna omotori oyo bene kokoma obogima bwao na inche nkoma obogima bwane igagotokora koba abatenenku ase ogotoa omwando iguru obochenu bwaye na kero obotenenku bogotoka ase ekerugo gia tata Nyasaye iguru aria yakwa abachenu baye akwa baria asibirie bono omosombo Nyasaye oteba ng'a ng'onya amang'ana aya amaya buna tokoigwa obotenenku bwa kare na kare n'omotori etu Yesu Kristo abisegete igara abiseke gochia ase abanto baria bagochi gosira na abanto bari bagochi gosira mbari bangire kwegena na aba bangire kwegena igo bang'ainire oyo okorukunga Nyasaye yense eye ekero bakong'ainwa mbakorora obuya bwa Nyasaye mbakorora oborabu bwa Nyasaye bogotoka ase obosu bwa Yesu Kristo oborabu bwobonene bwaye erieta obonene igo rikworokia oboikeranu bwa embuya omonene obwanchani bwaye
amabiraye amabebaye oboikeranu bwaye obochenu bwaye byonsi kobikobekwa bikorukwa obonene bwa Nyasaye. Omusumba oyo magotebiga boka bali bawukorigwa ase amaiso abo, boka bali bangire kwegena mbakorora oburabu obo. Yesu ero totebi ng'a inche noburabu bwense n'omonto nde bwense oyo orantunye tagotara ase omosunte natare ase oburabu. Naki tokomotunya goetera ase enchera ya okwegena goita ring'ana riaye koribeka ase chinkoro chiaito ime igo rigotora tonyare komotunya omonene oito Yesu Kristo. Ekero twamoire ribaga eri eritang'ani ase chinkoro chiaito ime omanyagoto okobua twaba abana ba Nyasaye twatara ase enchera yaye twakorekeri kero ogwanja kwaye nerio ime ya obogima bwaito obora bw'obogima bwatokoo egekora Kristo Yesu okobobekoo. Paulo omanya kobeka ase Abakorinto eri ya kabere inye kamugo kia gatano iga ntoikwera ntu tweka abanyene korende tokomorandi Yesu Kristo buno omonene na into n'abasumba baye naki Nyasaye oria otebete ng'a tiga oborabe ase omosunte okorire obarabu bwa Yesu Kristo koraba ase chinkoro chiaito ime. Obarabu obo bogotoa obomanyi bw'obonene obomanyi igoro ya obonene bwa Nyasaye bogotoka ase obosio bw'omotori oito Yesu Kristo. Ekero twachire ase omotori oito Yesu Kristo buna abana baye bagotegerera ring'ana riaye naende abana baye banchire komobwatia na ekero twamobwatirie obeka obarabu bwaye ase toregaiga ero oyo okwanete ng'a tiga obarabu babare yakobara ase chinkoro chiaito ime okobara ase chinkoro chiaito ime otworokereri buna tokomenya orete obuya bwaye obobeka ase chinkoro chiaito ime naende otokobua gwokomenya buna ogwanja kwaye kore. Paulo oteba nere oyo tokorandia ayo omwanchwa nere Yesu oyo nakoretera ase mambia ng'a nere oburabu bwense ekero oramoitebe buna omotori obene na inche moitebe buna omotori ona obene ntogotara ase omosunte igo toratara ase oburabu. Imeye enkoro yao na imeye enkoro yane gasoire goetera ase enchera ya okwegena igakoreta oburabu bwaye bwasoa ime yaitu otobwata okoboko ototari gochia ase aganetie ntogwetaria nogosaba kwane ng'a enyasaye yengiseye tetabori eng'ana eyekorwa ase enkoro yao ime tebase kobeka ogotegena kera ring'ana rikorwa ase omonwe Nyasaye omo obogima bwao na inche mo obogima bwane abo oborabu ase chinkoro chiaito ime ekero abeire oborabu ase chinkoro chiaito ime atoe obogima bw'oborabu onye kero ogosemeri kwao boigo tiga ngo tosabe amo naye. Nyasaye tata naende ruote n'omonene bw'obogima bwaito ase emambi twachire ase ekero kiao kia amabera tokwerereri ng'a mbuya mono naende buya mono ase engencho kwamotomete Yesu Kristo buna oborabu bwense twegeire korwa ase ring'ana riaye ng'a buna tokomoita bagoetera ase enchera ya okwegena na gwanje kobwatia amakurerwa aye na amegeri aye ntogotara ase omosunte ntotwara obораbu bw'obogima twakwariganire gocha ase chinkoro chiaito ime aba twategereire ring'ana eri osoa ime yaito oorokia obораbu bwao ime yaito tomenye obogima borakoe bake esiko na obonene na kugosaba gwaito goetera ase erete ria Kristo Yesu Omotoria. Amen.